Пӱӱнгі кӱнде Асхыс аймаанда 197 кинек олған паза кӧп палалығ сӧбірелерде 1542 иркеҷек чуртапча. Аалдағы іҷе-пабаларның кӧп сабазының пӱӱнгі кӱнде палаларына сыйыхтар тимнеп алҷаң оңдайлары чоғыл. Оларға хабазар пӧгінең чыл сай пу туста Асхыс аймаандағы чонға полызығ пирҷең устаныс чахсы киректер чӧрімін иртірче. Пӱӱл ол алтынҷы хати, сала ирте, 20 ноябрьдаң пасталған. Амды устаныстағылар алынҷа идінҷектерзер пічіктер ызып паза социальнай палғалыстар пастыра аймахтағы уян чуртапчатхан палаларға Наа чылға тадылығ сыйыхтар ит пирерге хығырчалар. Хайхастар чӧрімі пу син тусха теере кӧп пала ӧӧрені сыйлаан. Пӱӱл дее чағбан чӱректіглер пу киректе ӧткін аралазарлар тіп ізеніс пар. Сағам за пірдеезі сыйых ағылалығ. Че пайрамға теере тус ам даа пар. Кӧп палалығ сӧбіредегі палаларға сыйыхтар сыйлир ӱчӱн піс предпринимательлерзер, учреждениелерзер айланчабыс. Піске олар полыс пирчелер, тадылығ сыйыхтар ағыл килчелер. Анаң ол тадылығ сыйыхтарны піс сӧбірелерҷе таратчабыс. Палалар киртінчелер, соох-апсах пар, оларға сыйых полар. Аның ӱчӱн піс кӱстенчебіс, пір палалар сыйых чох халбазыннар. Чахсы киректер чӧрімінде чыл сай ӧткін араласчалар алынҷа пірігістер паза пос киреенең айғасчатхан кізілер. Пылтыр аны хоостыра Асхыс аймаандағы чуға чуртапчатхан сӧбірелердегі палаларға 600 азыра сыйых чыылған. Пӱӱл дее кӧрілген пӧгінні хайди даа толдырып аларға кирек. Пу чӧрімде аралазарға хығырчабыс предпринимательлерні, кем хынча, ол кізі аралассын, піс ӧрінербіс, олар піске полыс пирзелер пу чӧрімде, палаларға тадылығ конфеттер ағыл пирзелер. Палалар хынчалар тадылығ ниме. Аннаңар пір пала даа халбазын сыйых чох Наа чылда. Чахсы кирек идерге сағынчатхан улусха тадылығ сыйыхтарны Асхыс аймаандағы чонға хабазығ пирҷең устаныссар ағыларға кирек. Чӧрім декабрь ай тоозылғанҷа парар. Анаң устаныстағы специалисттер хар хызыҷахха паза соох-апсахха хубулып, Наа чыл сыбызында алай ба олғаннарның иблерінҷе чӧріп, сыйыхтарны палаларға читірерлер. Антонина Томачакова, Евгений Чаптыков, хабарларға.